BSTRS. Seperti saya sudah jelaskan, batuk pilek bisa memang karena kondisi normal, bisa karena kondisi yang memang kita harus butuh bantuan dokter. Nah, gimana sih cara membedakannya? Nah, yuk kita simak yuk. Batuk merupakan pengusiran udara untuk membersihkan paru-paru di saat pernapasan mulai terganggu akibat masuknya benda asing seperti bakteri dan kuman, serta kotoran lainnya yang ada di dalam paru-paru. Nah, BSTRS. Jadi, untuk pertolongan pertama, kalau BSTRS terkena batuk pilek, BSTRS bisa melakukan beberapa upaya berikut. Yang pertama, BSTRS bisa makan yang banyak mengandung protein, seperti misalnya putih telur, ikan gabus, ikan lele, atau daging yang lain untuk meningkatkan daya tahan tubuhnya. Yang berikutnya, minum air putih, terutama kalau bisa air putihnya hangat ya BSTRS, untuk ukuran dewasa sekitar 2-3 liter. Yang berikutnya, istirahat yang cukup. Untuk orang dewasa itu sekitar 7-9 jam. Di samping itu juga BSTRS bisa melakukan olahraga yang teratur, ya, olahraga yang teratur, dan juga BSTRS bisa mengkonsumsi obat-obatan OTC, over the counter. Nah, kalau 2-3 hari BSTRS sudah melakukan tersebut, tapi keluhannya tidak membaik sama sekali, atau keluhannya menjadi makin memburuk, BSTRS bisa datang ke dokter untuk minta pertolongan.